Stoltenberg. Jeszcze raz powtarzam, taki moment bardzo poważnego zagrożenia i możliwości powstania konfliktu międzynarodowego, bo dotychczas mamy konflikt, powiedzmy tu w Europie, Ukraina, Rosja, konfliktu międzynarodowego. Ta granica właśnie końcówka maja, czerwiec, lipiec. Okres lata mi się kojarzy. Rosja będzie coraz bardziej poza frontem uderzała w różne części Ukrainy. Będzie też uderzała w infrastrukturę krytyczną. Ja mam wrażenie, że Rosja zniszczy 2 elektrownie, ale to nie będą elektrownie atomowe. Jest ciężko wyczytać z jednej przyczyny, ponieważ to jest taktyka. To, co się dzieje na Bliskim Wschodzie i to, co się dzieje przy wschodniej flance Europy, to jest pewna taktyka. Taktyka uzależniona od tego, co będzie robiła Rosja, a jak się Iran zachowa, czy Iran złapie się na prowokację, czy nie, a tu czy Rosja będzie robiła coraz większy ucisk militarny, jeżeli chodzi o wojnę na Ukrainie. Ja mam wrażenie, że same osoby, które decydują, wysocy rangą politycy czy szefostwo NATO, nie wiedzą dokładnie, kiedy to się zacznie, ponieważ to jest zależne od przebiegu, może inaczej, od działań niezależnych od nich. Czyli co zrobi Iran i co zrobi Rosja. Jak będzie się zachowała Rosja w tej obecnej chwili. W moim poczuciu Rosja będzie, zresztą mówiłem to już jakiś czas temu, że Rosja nasili swoje działania wojenne, jeżeli chodzi o Ukrainę, i tak się w tej chwili dzieje. Te działania będą jeszcze bardziej nasilone. Tak jakby Putin wiedział, że niektóre kraje natowskie na to są przygotowane i mogą zacząć działać, i tak jakby chciał to przyspieszyć. Putin. Ja mam wrażenie, że jeżeli wejdą wojska niektórych państw z NATO, i może to się będzie nazywało, że oni wchodzą na jakichś dwustronnych umowach z Ukrainą i NATO nie ma nic z tym wspólnego, to ja mam wrażenie, że Rosja spotęguje działania wojenne totalnie, powodując albo chcąc spowodować ogromne straty tych wojsk, które wejdą. Pierwsze działania Rosji nie będą skierowane w kierunku tych krajów, z których wejdą wojska, ale tam, na Ukrainie, w stosunku do tych wojsk będzie skierowane bardzo duże działanie, żeby były duże straty wśród tych wojsk. Tak to czuję. I jeżeli tak będzie, to Rosja, jakkolwiek będzie tłumaczone to, że to nie NATO, to Rosja uzna, że właśnie NATO wypowiedziało Rosji wojnę. To
będzie w taki sposób tłumaczone ze strony Rosji. Jeżeli do tego by doszło, to Rosja zacznie robić dyplomatyczny bałagan na zasadzie, że NATO zaatakowało Rosję, tak to będzie tłumaczone, i że Rosja wzywa państwa sojusznicze w stosunku do Rosji o reakcję. Minister Sikorski. Niedługo stanie się bałagan. I on myśli o Europie. Że to jest krótki czas jeszcze pewnego porządku, ładu i niedługo w Europie zacznie się bałagan. Część państw będzie odciętych od Europy. No kto wie, czy właśnie nie przez uszczelnienie granic. Zaznaczam, to jest moje poczucie. Tak nie musi być. No, mamy do czynienia z żywą osobą, więc ja tylko mówię to, co czuję.